Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Kanal 7 ekranlarının sevilen günlük dizilerinden olan Çekleri dizisinin güzel oyuncusu Yağmur Yüksel'den yepyeni görüntüler geldi. Yağmur Yüksel birbirinden muhteşem görüntüleri sosyal medya hesabında yayınladı. Görüntüler hayranlar tarafından büyük ilgi gördü. Fotolara ve video görüntülere kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi. Biz de bu görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarız videomu beğenirsiniz. Değerli takipçiler, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.